Molweni Mzansi, igama lami ndinozibele tayiya. Siyanamkela kuhlelo lwethu olutsha iSimpra's Class TV. Namhlanje andihlelanga ndodwa, ndihleli nobhuti wam, ubhuti wam uSimphiwe. Ndizawucela unikezela kuye asibulise, asazise uba ngaba ungubani, usuka phi. Mina igama lami ndinguSimphiwe, ifana nguklaas ndingwase-Elliot. Ngokuhlala ke ndihlala eBlukombosi. Enkosi. Siyabulela bhuti wam. Ndicela usixelele ke bhuti wam uba ngaba uSimphiwe yintoni lena siphathele yona namhlanje kwiSimpra's Class TV. Mna ndizothetha ukuthi how I started my journey. Ndizoncokola nge-organization yami imayibuye ukuthi sisuka phi. So imayibuye lena i-organization esiyiqale ngo-2009. Ndiqala noKhumbulani Mavuma kunye no-Amanda Mfundisi. So siqala ngo-2009, but ke ngoku kwangenelela uMkhuseli Tafane ngo-2009. He came emayibuye as a director. So the main reason we started the organization ukuthi sichinje impilo zabantu. Okay, ndiyeva bhuti wam. So imayibuye nizitshintsha kanjani impilo zabantu kuyo? Yigroup ehlanganisa abantu besenza ntoni? No, i-main focus iqala kwethu thina ibi-acting nomculo. So ubomi babantu sibutshintsha njani ngokuthi umuntu, because we believe thina ukuthi isikolo is not for everyone. Abanye abasidalelwanga isikolo, uyabona. So like mhlawumbi ingayi-career yakho into yo-actor, mhlawumbi ingayi-career yakho into enotshintsha ubomi bakho umculo okanye ukuxhenza, because we started izinto ezininzi at that time. Kangoba abantwana besinabo ngelaa xesha was 120. Ubunofunga ukuthi xa uya kwi-rehearsals zethu uze like kwi-concert, but just like because abanye abantwana they coming from straight esikolweni baze kwi-rehearsal. Okay, so umuntu ke ngoku onomdla wokujoyina imayibuye yenu udibana kanjani nani? Umuntu ofuna ujoyina imayibuye uyasifollowa kuFacebook, just aye straight Simphiwe Klaas, uzasifumana kuFacebook. Inamba yam ngu-06143 26995, 06143 26995. So wonke umuntu ondifunayo uyandifumana phayana. And then kangoku even nakoyi-Twitter naku-Instagram xa usifollowa phaa uyasifumana. Siyabulela ke bhuti wam, sibulele ke futhi nakubaphulaphuli bethu nababukeli emakhaya kwiSimpra's Class TV kude kube lixesha elizayo. Enkosi.